Alhamdulillah Pak RT kengingnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah diuber-uber ku erek hujan ke alhamdulillah terjadi. Tuh, Berkah anak soleh. berkah anak soleh si tukang ngarit. Bapak RT Abang. Alhamdulillah 2 karung. Bapak RT 1 karung tapi full. Mantap. Pokoknya mah tukang ngarit semangat dah lah. Nah, terus Erek hujan, erek petir, erek panas pokoknya mah lanjut terus tukang ngarit. tukang ngarit.